Naidara pa mang kuta sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay ang 43 anyos sa si Dante Medina, kan Zone 2 Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur, alas 8 kaya aning banggi kang Sabado, Marso 25, kan aksidenteng makabangga ang pigmamanehong motorsiklo kaini sa kasabat na truck sa Marlic Highway kang Barangay Tambo. Sa impormasyon, gikan ang biktima sa sarong pagtiripon sa libmanan, asin pauli na kuta sa sendang residensya sa sama aksidente. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sindang residensya. Mag-alauna naman ng maagawang kasudma ang Marso 26, kan aksidenteng makabangga man ang sarong tricycle sa kasabat kaaning truck sa tinampong sakop kang Barangay Bacolod, Huban, Sorsogon. Huli kang aksidente. Suminapo ning seryosong lugad ang driver kan tricycle na binistong si Alejandro Judin Ihulapon, 45 anyos asin ang mag-irina kaini, na sinda Janel Judin, 41 anyos asin ang duwang minor de edad na aki. Tulos man na idinara ang mga lugadan sa pinakaraning ospital. Base sa investigasyon, mantang pigbabaybay kan tricycle ang nasambit na tinampo, kan mawaran subot ning kontrol sa manibela si Judin, na naging rason nga ni maokupar ka niyang ibong na linya, asin mabangga ang papaabot na truck. Base man sa sarap na truck na nasa likod ninda, kasi may truck man na nasa likod sa tricycle, nakita niya ang tricycle. Bigla ko bigla dabugan na nagkadusal na lane, kaya sumalpok siya sa truck na kasabatan. Paano ang lalaki asawa? Taga guro yan. Hali siguro sa mga magurang. Hindi ko lang kung ano ang tuloy nito. Tapos paulit na sinda, paulit na. Binisto naman ang driver kan truck na si Rolando Macabudbod, 43 anyos na pasiring kutang matnog. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang mga biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal